Thaum twg lawv ua lawv li tas lawv xyeej mam li ntaus rau lawv thauj. Yog ua li tus tau, yog muab hlais tas pawv tseg ces nyaj no tsis tub thiab. Yog los. Cov nyuam mas lawv kuj ua lawv li thiab mas lawv kuj tsis xyeej thauj kiag li thiab tiag caij no na. Yog yus ntaus tau es muab coj los mov tseg, muaj nas no xyoo no nim tho tho hnab thiab. Laus neeg thiab tsis paub. Neb tsis tua, thim no cia peb tua, cia peb tua lwm koj. Npua thiab nkaj nyuj mas noj tau. Yog. Noj cov pas ntev tib koj ntxeev. Còn nhiều cái chứ không cho anh một con thì làm cảnh. Có rồi, có mấy con kia. Qhov cawv li. Muab qhov cawv thiab yij. Muab fas rau. Raws no ni, raws tsis txhua. Rau thiab. Li. Tso av thiab. Tus nab tawm tuaj.